Yo, sampai bisa dipakai ngaca nih kinclong tuh. Wih, keren. Proses finishing habis pengecetan, lihat terlihat kinclong. Kita memakai apa, Bapak? Itu pakai apa, Bapak? Kenalnya teteh Tungkon. Ini orangnya Bapak Ahmad. Lagi proses finishing. Sampai bisa dipakai ngaca nih kinclong tuh. Wih, keren. Bawang warnanya hidung sampai kinclong begini. Ini hasilnya nih, kinclong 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 kinclong.